Dè a' chuid seo dhen a' cheann a bhiodh ann? Do chluasan. Agus shìos an seo? Uill, sin a' chluas, nach e? 'S e. Am pìos dheth seo, dheth. An e bun na cluaise? 'S e, 's e, bun na cluaise. Agus taobh a-staigh? Broinn na cluaise. Glè mhath. Falt. Falt. An abradh sibh gruag? Gruag. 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 Dìreach falt. 'S e. Math gu leòr. Agus dè tuilleadh, chuid dheth seo? Beannach. Agus an taobh a-staigh dhen amhaich agaibh? Taobh a-staigh dhith. Chùm mi, ach chan eil cuimhn' agam. Sgòrnan? Ò, 's e, 's e, do sgòrnan. Seadh. Agus a' chuid dheth seo? D' uchd. Seadh. Agus gu h-ìosal? Do bhrù. Brù, glè mhath. Agus a' chuid dheth seo dhen a' chas? Uill, shuas an seo, 's e an cruachan a th' ann. An cruachan. Agus cà bheil an cliasaid? An cliasaid? A bheil am facal sin? 'S e, tha, tha, an cliasaid. Aye. Dè a' chuid dhen a' chas a tha san cliasaid? Shuas an seo. Ceart. Agus a' chuid gu h-ìosal? Ceann do choise. Dè th' ann? Ceann do choise. Seadh. Ceann do chas. Seadh. 'S na h-òrdagan. An òrdag mhòr, 's an òrdag mheadhanach, 's an òrdag bheag. Seadh. Agus an e calb? An calb, eadar a' ghlùin agus an t-adhbran. Agus eadar an calb agus a' chas fhèin, dè a' chuid dhen a' chois a bhiodh ann an sin? Uill, ceann do choise. Ah, ceann do choise. Seadh. Chan e adhbran a theireadh sibh? Uill, an t-adhbran air ceann na coise. Seadh, seadh. Tha sibh math air a ràdh. Agus a-nise, gu dè th' ann an seo? Làmh. Làmh. Gualainn an seo. Gualainn. An canadh... 'S an uireann. Glè mhath. Agus ceann do làimh. Dè th' ann? Ceann do làimh. Tha mi a' tuigsinn. Agus a' chuid seo dhen a' làimh agaibh? Pàim do làimh. Pàim? Pàim do làimh. Glè mhath. An abradh sibh bas? Bas, 's e, bas. Bas làimhe, no? 'S e. Yeah. Agus a' chorrag a tha seo? An òrdag mhòr. An òrdag, an àite ris an òrdag mhòr. Agus an tè seo? An tè mheadhanach. Chan eil fhios agam dè bha siud, an tè bhlùdag a tha siud. Blùdag, seadh. Yeah. Bhiodh rann aig a' chloinn uair dhen t-saoghal, 's chan eil e agam idir, ma dh'fhaoidte gun cuala sibh fhèin e. Ach 's e na bhiodh ann an t-òrdag, 's an òrdag a seo. 'S e. 'S a' chorrag siud. Sin ceart. An cuala sibh riamh Mac an Aba? Mac an Aba. A chuala. Right. Agus co-dhiù, a' chuid seo? Na rùdalain. Na rùdalain. Glè cheart. Agus a' chuid an seo? Chuid seo. Thug. Joint. Thug. An e alt a theireadh sibh? 'S e, 's e. Yeah. Agus Income. Dè th' ann? Income. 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 Glè mhath. Agus ùine. Ioncam a bhiodh annta air fad, ach dìreach ùine, 's e, nì. Uill, an rud a chuala mise, an àite ris an òrdag. Yeah, 's e. An òrdag mhòr. 'S e. Agus stuth a tha sin dìreach. An ioncam. Glè mhath. Well, agus gobhairdean. Bhiodh sibh a' cleachdadh gobhairdean? Gualainn. Yeah. An e gàirdean no gobhairdean? A bheil am facal sin agaibhse? Chan eil. Chan eil? Dìreach làmh san a. 'S e, uill, gualainn san uileann. Seadh. 'S ceann na làimh. Yeah, yeah. Sin e. Yeah. Dè tuilleadh, Sheumais, Adam's apple, an e? Uill, tha sin aig na fireannaich, ach tha iad gann aig na boireannaich. Tha. Chan eil fhios agam, ubhal Adaimh, chan eil fhios agam. Adam's apple. Apple Adam, yeah. A bheil Gàidhlig agaibh air? Ubhal. Ubhal. Dìreach sin, ubhal. 'S e. Glè mhath. Glè mhath. And a' toll beag seo. Ò, seadh. Na cuileanan. Sin agad e. Sin e. Yeah, yeah. Dachmhais. Yeah. Yeah. Agus air an taobh a-staigh, dè na roinnean dhen a' cholainn a bhios ann nad thaobh a-staigh? Uill, do chridhe 's do liver, 's an grùthan, 's am meanach. Agus na longachan, bheil dè? Tha, na lung. Tha. An e na sgamhan no na sgamhain a theireadh sibh? 'S e, 's e. Sgamhain? 'S e, chan eil fhios agam an e ceart no nach eil. Yeah. Dè theireadh sibh fhèin, sgamhain no sgamhan? Na lungs, sgamhan, tha mi a' dèanamh a-mach. Sgamhan. 'S e, chuala mi, yeah, dìreach. Gu dè nach eil e ceart. Och, tha, cho ceart 's a tha ceart. Yeah, cinnteach. Agus tha mionach ann. Dè tha sa mhionach? Tha caolan ann. Tha, tha. An caolan mòr. Tha bobhla ann. Tha. Tha. Bheil ann an caolan mòr agus an caolan beag? Tha, tha. 'S a' bhobhla mhòr, 's a' bhobhla bheag. Dìreach, dìreach sin.